Hasuta kapsidi dara angbo sago kalaijak mokolni mukti kobong kochogoi thonga tiyari chapino taile chwng malai gela kha basibai bwsa mangnani bagui naharwinai nwng khao uansukma khalai tongsidi chwrairokno naharwinai tini hai o jora rogo muitu mankhana hamung siniya korokno phaisa sana muchungfru gana mayani bagui nungbo tini mokolni muktui kalai kheno chawui mano nini simiya mokolni muktui chwngbo nugui nini dukhu no bo jagao thangui bujongnai tamo hinui sasinai kuno sawui malaiya thangkaba basaibo bwsa khasiya khibi kalagui thangmani ufili narik bo nuhuliya chiro khogoi bo khana holiya bahage tongoi kha tamo hinui sasinai kuchuk toling hai wngui chiri khogoi bo nipo jorani saja jera chiri khogpuru afuru naisugui naidi bono wngkhana bachoi no hinui uansukdi.